Cov caij nyoog no zoo nkauj luaj li ne, tab sis kub dhau na, zoo nkauj kawg li. Muab sib tus no, mus nrhiav kuv muab tus txiv neej tuaj no yuav ais kiag na. Yuav kub tau mus no ne, cas koj teb mus no los tsis muaj ib tug nrog, nyob qhov twg los muab yus ua ib teg mas yus qhov loj kiag nrog pa lug. Kub dhau rov qab mus tod. Ua cas tus hluas nkauj ntawd yus mus hais lus haib tag npaum li, tes cas tsis muaj ib tug nrog, muab yus ua ib teg kom ua neeg ncho pa lug thiab kom qhov kub lug. Tej zaum nws yeej paub tias yus nyob no, nws txhob txwm hais kom yus hnov yus caum nws qab mus xwb. Yog qab mus kom nws qhov kub lug li nws hais soj. Cas koj lam hais lus kuv twb pob tw na. Koj mus qhov twg na? Luag tej mus qhov twg, luag tej liab pob. Liab, tes kom yus tuaj mus tham tau tej lo lus deev siab tag ib sim neej na, ua rau kuv lub siab no dhia tib toog toog thiab, caum koj qab puag nrad tuaj. Yog tus hais tsis na, tus hais tsis rau koj ne, nws ua cas kub kub mob mob cas tsis muaj tus ua kom yus kub lug li ne. Yog los koj ntag los mas los kuv caum caum koj qab na. Yog nim no nws cas rau koj, koj ces ua rau kuv, nim no hnov kiag ntawm ob lub pob ntseg no ces hu xov tooj nrov nrov ces nws txawm hnov na ces nws cas yuav mus xa xov tooj nrov leeb tuaj rau kuv ces taub hau tsa nqus tsa ntswg tsa ntswg tau mloog no. Los tab sis tej no pom kev qab nrig no ua cas nws kawg pom. Pem tej hav suab tso tso pem xwb. Yog. Tom no, tom no, tom no. Mus yuam kev li koj na. Ua li cas? Kuv tso pua yom. Kiag qhov chaw no na, ces ua koj thaj pas tas koj hais tias ua kom koj lub qhov kub lug thiab ncho pa lug no ces pib kiag wb qhov ntawd mus xwb mas. Yog koj qhov ntawd tug na, kuv lub qhov tsis yog hais lub qhov twg lauj, kuv hais lub qhov zos ub no kub luag qhov ncauj tuaj na. Koj hais koj qhov ncauj xwb. Koj xav kuv hais kuv lub qhov twg lauj? Ua yus, hais li ko ces kuv xiam sij hawm ntev caum koj qab puag nram taw roob no tuaj. Yog tus kom yus tab sis mloog zoo. Tsis mloog zoo mloog khav kawg tab sis mas no li cas los xij no mas. Txawm koj ho tsis hais qhov ntawd los tam sim no wb tham. Tau kuv ncho paj lug na, zoo li koj rab niag phom xeb zog thiab tsis tshua ntau li no na, koj ua ces hais tsis hnov ncho paj lug xwb los mas. Ua yus, luag tej phom luag tsis tshua siv heev ces kuj tsis tshua ntau leej heev. Yog niaj hnub niaj hmo siv mas thiaj ntau leej thiaj tsuas pom tuaj no. Cov xem xem tsis tshua ntau leej no mas cov no thiaj yog cov tseem tsis tau siv ntau nrog tsis tau loj. Txhob tham ntau lawm, nws zog kuv ntau leej kom ib nyuag ntaug zog tso, wb mam li rov qab tuaj sim yom.